Nyob zoo, hnub no kuv coj nej mus, peb mus noj ncej pob qaib hauv chav tsev noj mov los yog cafeteria. Feem ntau yog nyob hauv tsev kho mob, cov neeg uas txhab zaub mov ntawd lawv yuav hais tias, How may I help you? Los yog hais tias, What can I do for you? Yog nyob tom laj ham feem ntau lawv yuav tias, May I take your order? Yog li hnub no peb nyob hauv tsev cafeteria los tsev noj mov, How may I help you? Kuv pab koj tau li cas? Koj xav noj dab tsi? Koj xav tau dab tsi? I want a piece of chicken thigh with a scoop of potato and broccoli. Nws hais tias, kuv xav tau ib daim ncej puab qaib nrog rau ib co qos yaj ywm thiab ib co zaub ntsuab. A piece of chicken thigh hais tias ncej puab qaib, potato qos yaj ywm, broccoli yog cov zaub ntsuab.